Croeso Womanby St. This is the Welsh video and the video cymraeg. The English one should be up. It ended up being 4 minutes, so not sure how long this will be. So dyma progress o tro dwytha o Womanby St. Dwi'n mynd i rhan mewn fideos fwy, cos neith o'n mynd yn fideo rhy hir. A mae hwn yn tŵr sydyn bach, a yn y nos mae'n dod yn fyw. So mae'n clwb. A mae fuel, a fuel yw'r building gyntaf, adeilad gyntaf i gael ei goffan, mae'n perffaith, a mae'n amazing, a dwi'n lyfio fo. So, eisiau nhw'n dweud, ma llun o Eddie o Iron Maiden fel arfer, efo llun ar y byd arno fo, a Eddie o'r album Trooper, Iron Maiden Trooper, Eddie yw mascot Iron Maiden. A doedd Dan a Tim ddim ar gael ar gyfer y bouncer heno, so hwn yw Mark. Mi oedd yn gweithio fuel, mae wedi dod nôl, so neb gallu gweithio. Ac yn ffodus, doedd Iron Golems ddim yn gallu cael barf neu gwallt, so mae pam na Mark yw fo. Dod fewn i fuel. Hwn yw'r bar, main bar, lle gyntaf. Gambit, mae'n bynnag yn Cymraeg, ond fatha machine gamblo. Jukebox, wedyn fama yw'r man ysmygu. Ar nôl i stryd. Hyn yw fatha posters. Mae yna posters o magazine, o cylchrona gyda models tattoos a bob dim yn rownd fama. A hefyd lluniau o pobl fel Cat o Red Dwarf. Mae'n lot o atgofion really nice ar ôl Comic-Cons a bob dim yma, a di gwisgo fyny. Hwn yw'r main bar lle chi'n ordro ar gyfer deal, so chi'n eitha double jack and coke, please. Hwn yw'r toilet anabal. Anabal disabled, yeah. A pan mae yna gig neu mae wedi cael ei cloi ffwr, dyma lle mae'n agor fel toilet normal. Ac so chi'n dod i gwaith, so chi'n dod trwy fama. A hwn yw'r fridges, boteli. Mae'na machine Jägermeister fama. Sink i golchi pethau, golchi dwylo. Mae'na boteli yn fama. A fama fatha posteri. Mae'na pobl fel Bruce Dickinsons a Machine Head, pobl wedi arwyddo tu nôl fama, so wneud dipyn bach o pethau. Yn bar, so ni'n dweud beth sy'ch licio yfad. A fama yw'r selar, lle mae boteli, kegs a bob dim ar gyfer y cwrw. Trio wneud hwn trwy fy screen phone. Fama mae'r bwrdd pŵl. Mae yna flag Jägermeister, mae'n rhedeg trwy fama i gyd. Dyma lle soffas i ista lawr. Sound engineering, engineering soon. Ail bar sydd ddim yn hangred oherwydd Covid. As chi'n dod fama i dawnsio. Pan mae'r flag i lawr, mae'r L a'r E yn flaen. Ond hwn yw'r lle DJ, so chi'n mynd, gai Iron Maiden? Gai canw on, please? Ach, sa chi'n headbangio. Gyfer YouTube, dwi'n gallu creu music. Fama ydy'r green room, room gwerth, lle fatha backstage, mae band yn dod. Equipment a pethau bob man, guitars a pethau lle fyddwn nhw'n cadw fo. Fama da chi'n mynd nôl fyny i'r DJ booth, a ma da chi'n mynd, pa can ti isio? Oce, fydd o mewn awr fydda i chwarae i chdi, oce? Dwi'n gwybod ti isio fo wan. Mae'n awr fydd o. Wedyn, sa chi eisiau mynd i toilet da. Chi'n mynd fyny ffordd yma. Fama yw'r office ar gyfer sa chi'n gweithio ar gyfer diwedd nos. Wedyn, chi'n mynd nôl ar bar fanna. Mae hyn yw'r toilet dynion. Yna 2 toilet fama. Dwi'n mynd i'n Cymraeg o'n urinals. Sy'n golchi dwylo. Yna mirror yna hefyd i chi wneud o fyny. Hwn yw'r genod. Mirror fanna. Yna 3 toilet
a sinc a dwi'n meddwl mirrors i wneud gwallt chi. Chi'n mynd nôl lawr a chi'n mynd fflio lawr, chi'n mynd lawr y grisiau. Mae hwn yn creative. Yn hero hwnna. A mynd nôl i dawnsio neu mynd nôl i cael diod yn y main bar. So, does am cerddoriaeth yn hwn, oherwydd YouTube. Dwi eisiau cofyn. Ond dyma Fuel. Dwi wedi really enjoyo adeiladu hwn. Os da chi'n watched hwn ar YouTube, so mae'n hwn ar YouTube bod hwn yn hirach. Da chi eisiau gwybod yr dynyddio neu techniques. Dwi yn ffrydio'n fyw bob dydd Llun ar gyfer Minecraft Llun ar Twitch. Dwi'n trio neud o yn cymraeg a saesneg dwyieithog. So, dyma ni Fuel a Womanby St. So, dwi'n mynd i roi tours bach fel hyn o'r adeiladu wedi goffan ar YouTube. A Instagram a pethau fel yna. Gan ti'n gallu, mae hyn yn mynd yn hirach. So, allan ar YouTube. A wedyn, dwi'n rili hapus ffordd i ddod allan. Y mŵn a'r bwtlegr a clwb bach o'r clwb nesaf. So, diolch am gwylio, byddwch chi'n cadw'n saff. A, diolch am gwylio. Sorry, dwi'n gwybod sut i goffan o.